Bintu biriya bikomanya seka ngo kwanira kirangi ekyo boyiko kire chichi brand ao ekyo kire chingi ya kirage kirangi chiga niko kire chibirengo ao nabono mbabwata kirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba kire chikomentere nigwa amavuta yani oil na bwigo kiriya chia mache inyoranga kirangi chiga niko kire korwase kire chiri guririke iriya gatigati wekariguri iriyabantabati bwigo imeya Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya kirangi wikabunuragani bwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Superstores nabo kwegena muna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use hasomanyete use kire kibyasara njibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite kirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Superstores yego tokase enyumba ya Complex imiyo mucyuyigo busongo iyo erange neduka ya Safaricom mwigo ngo tukabari ase nyumba ya JM Towers iyo ere ange nebengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe traseti namba chabo 0111161500 Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Where bya humanchwa umorigari andonsia soligarity television yao ya Getembe TV retugarigali ya Jumaine nongebere na isano mutinyo gatatu umwaka no gwekiri bubere na merongo ebere ne tano egene kyonga chinsa ibere ase enchira bwekiranu astokorenire amange kuruchinsemo ao ime na isiko ya gusiku bwa mone county ya Nyamira naboigo county ya Kisii stokorige county ya Nyamira ko bwa mono litukulia lero nigo ebikaro byonsi bye bunge banyakabaga bigo korekana gusiriga ba speaker bonsi babire kurwa chibunge che county y'abanyakabaga kubwa tukachingwa na ao ejiko tiko komanyia ase kekere mutwe nchiri ngongoro ku Haroni Ototo Nyaingiri kuranse mimenyeriro ntigakoro kwa Wilson Makoli na aya negatia na kwariganiria ase kyonga chinsebere magaro ya Egetaseni kia Getembe gutarira abana abo batigetu na baibuli babo chinsemo chia chabruti imiamarani gitudu cha Chenothe bogocha na bogo sinyunka yokoba kayogo tenena so abaibuli aba I'm very sure immediately nima tabasani babo no balega bonne nyombe kwagacho they will be here. Ebikaro bya bunge mashinani inseyo mo speaker enokwokero kogendera hime county ya Nyamira omo acting clerk Silvano Sindemonyamora naendete kubwati na ine na byaka endete ku process igoda ikende yonsi yo kurubono iga buna kibese kigosoka abantu ngonyora bale meshara Nintakana ya mogo tagurirwa enyumba chinsemo chia kanunda ime ya Getutu cha South Tubwa leadership ye kenyoro ntwatara kutu uniform tumanya naki nkibangi kegenderete
bagote gotagura nyumba is like bate ku victim mwana bamoseri igere baire ebloti ekiunga chinza ibere togochakorwa ase tukolia rero ensemeliende ye bunge ya Nyamira manya kitabu na bunge mashinani yo nyakabaga gukora ebikaro byaye asinsemo chierigoma asibanyara koba abagwetia elietalia Peris Oroko muna omwasiri muya wechigosori ime ye county ya Nyamira chingagie chechigo nigo omospika bwensemeyu aserieta enokokero anyakabaga koenekia abuna nigo banyakabaga gukora chingwana na kwemuke mirobeli yera chikwane kori mirimo be county yunko nyarobale engeri yabo abo batarakanwa gwetania emitienyi angebere bono mulikito Paul Kara nigatwalganira roboti ruo asenchira yobekirano nime ye wadi hejeiga yerigoma asebikale bigabya bunge mashinani na indebeiranirera. We are privileged today here at Bunge Mashinani in Masaba North Sub-County at Rigoma. Bikale bigabya korawa mono speaker Enoch Okero igo benyara ko babigukwanira igoro yo kugania ku mugavana ubwo kugania kobeka omowaziri bwa mangana agenda chigosori amo nege koro oyo elietari alianyara ko bali gwikwa somo no galibwe bunge elio lichikunyara ko ba ligokwanirwa na gochoro ko ba omowaziri Peris Oroko for the CEC position, Department of Gender, Sports, Culture and Social Services. This one remains committed to the Committee of Appointments. Also, honorable members, I want to bring to your attention that vetting of the Selection Committee for the appointment of Nyamira County Public Service Board Chairperson and board members that came out in an advert. Aseboigo hebikare biga aba MCA olia obumwagamo Julius Nyangana amono mu MCA we wadelia ya gachuba Henry Obwaya abo konye barasero mbende nigo bacha na kwibwatanya mu bunge mashinani aseba atebrebuna okironere omuspika na boigo kulia eira guchigokora monere aseba baganire bali bande ko babwate sibune nchere ya moyo gukinya e county tukulia lero na leta bangaki after yo kuligereria nga abana inchi banya mirango anda bali kumia asenge njongo sosano ororo tuachire twensiamo twaigwananire twatabanire nga aseme myake je beto tigariti tigatochamo tubwatira namo tokolega siamo ase pande ya Nyamira nje nalenga murango lyonde na bwato musimamo romo tindi sana naende naleko tabanga omo speaker kero tuko ndio na njira lenga no mo speaker nare lakini baada yoko karanza no kuigwana na abantu bonse amonere tukaronga mbuyare gutuira ndutaitimanga na bitira binge rero twachiramo egere to unity yeito egere to kora oversight eri twachoreratu. That's the most important thing. Chisegi nchiko tokonya. Chisegi nchiko konya mwananchi. Tigato igwane boigo nigo aba MCA aboligwe ko bamono abo moimeye county ya Nyamira bunenchire ye moyo kwenekia amagenderero ocha 7 egekogera naro bachorere tubakore na hatari chisegi bari bande baminto batarachese egurubweye nchenare kubasaba tigato tige pride yeito totigo kuganwo ito kore personal torengeria bantu banyamira tochamo under one speaker okero ile msoso wetu tulikuwa naye kwa assembly sasa pesa ingeenda kwa speaker gani speaker walikuwa wawili sasa pesa hakuna speaker angepewa pesa mpaka sasa vile tumesema tumefunja kambi imekuwa moja sasa ndio pesa itakuja kwa hii kambi ukwana boigo omonegelijo igawe bunge nigo asire na gotubabuna berubelio yokubakana nigo egendrete na wigo kubabule koba abatuhereru emetienyi tarakanu nebere omo acting clerk Silvano Sindemonyamora naendete kubwati na ine na biaka endete ku process igoda ikende yonsi yakurubono iga kuna chibese chigosoka abantu ngonyora bali meshara bali bakolete basupply ebintu goche assembly chigali amafuta na bintu binde ebintu ebingwa kanubira bono iga ikiera igetango kiritu abwate nkiaera omweleje nigo baboligwe kubwatia alichiko. But not least, I'm also urging our governor to embrace the same spirit of revolution and hold his cabinet meetings just like
just like the assembly has done. So we have these cabinet meetings mashinani. Gingo ripoti gatasini kia wanjete kia Gatembe. Kuraiga imeja wadi erigoma account ne ya Nyamira inchi konguru kwa Polycarp. Okara. Chinga kieje chio mwancho moligerali nigo ebi karobinde ye bunge ya kabere ime ye county ya Nyamira byanya kwa biko koreka ime ye bunge yo ime yo mucho Nyamira ase omonogari bwe bunge yo omo secretarius Nyabaro anyara kwa bagako mugania omo speaker omukoro oyo gotebakana goso yoru setigwe gwetera somo roblo impeachment wikira nabo sibwe bunge yo lituko liangyo lyanyara kwa bagako orokia buna nabwate ogochika kurwa ase ekigambero gwokorokia nga agende utigara kwa omo speaker bwe county assembly eyo ye Nyamira Thaddeus Nyabaro nigo atebabuna onye omoske enokwokero gagochikoikira na bosio bwe bunge yo nebyo manyereri bikorokinga nabwate ogwanjero kurase bunge lyo gurwase kigambiro lyo nigaranjerwe kogendera na obikoreri bwaye una omo speaker bwe county ya Nyamira una kutumanya mulikito Fatgad Gisemba Omonogeri bwe bunge ya Nyamira omosketa dia Nyabaro nigo amuganirie oyo kabeire omonogeri bwe bunge eyo omoske enokokero oyo oruseti wabisi amonaba MCA wetra zenjira ya impeachment ritiko riamambia weika bosio ase bunge enene ya Nyamira ne oda korwase kigambiro eyo imwanjirete bunanere omospika bene we county ya Nyamira eryo maiga yaye bakorora chioda echiga bamanya kumwanjira kogendereria ebikaro bye bunge ya Nyamira onye kene umusko kero andonsi asale kabwate oda iri legitimate oda ya kurukoti ya gotebanga ira negasi na murangeirie mambisa mbiri achiche bakaiga atorokie oda eyo yori mwanjira office tingo tuara pingamizi endeons onye oda nchiyo tachicha egere tobeke abantu baito bamanyenga ingi kegenderete kukwana egekegeke maiga yebikaro bya rero mugaso ase bunge ye county ya Nyamira nigo aba MCA abaiga bagendereire gotugutirare ebikaro ebyo bya bunge mashinani na goteba nigo byabeire bakungainwa no mugavana bwe county ya Nyamira genderete kona gukorwa ari kando biriti beria byekene ase ngenjo istakabadi bagutumika garia igere ya pandia bajite bakarosi gari river road nanto totebenga omoske okero no musani itare ndundo mwangeti lakini na bete impeached ekaseti notice ya impeached ekorunga 14050 na neta demonye bwate buja kaseti notice ya itanya konye challenge kotini ekera chite koti garia order sia etwe order ya ringi number 4 ya leko totebinga ntomo impeach ntomo seria tayeiri wono ndundo manyeti ekorora ya goteba bwate sikogaria abariki amangana murega otutagetaayerete moye mureke egerense onse ngbe manyanga ki amaene okero na etu kioda chikumwira ni gocha nesegi yarerekanire taringa segera bono teri okero segera nyaribo korwania assembly otatagetia murekwe egera amanyekane una okurume ebintu by'abantu banyamira nonye nigo ibasabire abarayi bande kurwase county ya Nyamira poigo wesokia na gukwanira umuchanduri ase bunge ye county ya Nyamira na bache amo erio kugayana obututukanu obubogendrete kwenekiwa aroro ase abarayi baito bonse bacholire Nyamira beso ananigatina manganaya emanyekane kenenga inkieke tukurigia n'abantu tukurwanirira gusenenda yaitu tutageze tokonyeke chingaki echecho nigo omosketa dia Nyabaro atebire onye omugavana bwe county ya Nyamira amo ne serikali yaye tibari gocha kurusio koboko kwabo azipunge mashinani nigo irache kubabetereria parabwo gusegeta abana inchi tibakana ibango aintu etogotebia abana inchi baito banyamira chogoteyo paka mumanyenga ebunge nere ye kurigereria besa yaino mukorwa nga yigo chigochia igo kuchakera bono ngochaka kutore kwenda chichiro kuchakera n'abantu bane kuchakera ekerenyo muntu tatene na nganga ngochogare chogoteyo paka tuamanyire chibesa chigo chogunga ichigochi naende mbunge kigo chirigereri hingo reporter Gatembe korwase bunge ye county ya Nyamira nje Fatgad Gisemba
Tugenderete mwanjwa omurigereria nigo abanyanyimbe abanyanyi gose abanyakenyero bamochirie ime gose abanyakenyero korwa jinsemo chia Kanunda eward ya Nyakoe ime ya Kitutu Church South anigo abanyako bakwemurunganiria egekore ase amateyemo gose omwana entakana nyatoka bagutagurirwa enyumba yaye gobwatekana amo muna tatu mwani gasirete omwako eta na mamu mwabo kanyarako bagakunganya nigo bamochirie egetambokero ekyo nakugania abanyanyimbo na serikali koimukia egetambokero na kwenekeria entakana eyuo obwene bwaye buna gutumanya murikito Dipon Asanya Ekerero kia mayanda yentakana ni gobono kia batura abanyakenyero ba munjiri Kanunda yogotoka imeye wodi ya Nyakoe maega yogo tagurirwe nyomba na abayisemoke engana bono ya mutiga atali na bomenyo samale tanguru kweni Nyakundi osoro nara ire chenge saa 11 monto antiano yocho bisho murangu rende na igora na mete ningo kere na igora na tebunga soki ibintu bya kana bobori nga ingo soki ibintu nga ingo chinaga ninga abantu batumwe mabati gora bamurabenge babere batumubansa gutagora mabati na nimo kananda baka bumugambi na report maega yoko mweni atatu mwabo omwakoera ni gatigara senke yue buno mugaka bomochi omenyire kurwenga kiyinje nanya korabitina nebi narora bono nande bibwate stebu itali yo menyibwa wanyabantu igekugerekere ngote bibwa imbenchera goche igango ikaga nanyore nyumbe na nechiba meze yokete nene nabona abano gukumyo kopesa neburinga ki iga nganyo abantu batega mbereti angaga nabantu bakwete nanyina boni gaberega kogosereri gwobongima bwaye entunda gwetania yamo asama tukamaega mwana oyo obeire okugoserwa nagoserwa karara nyanjwa 3 days mo siesi akamwanya ne nyumba karara kama kumutume sende anganyiri tiare nyumba zarataga rumwa kuri abamenyi abwe nigo bono barerero boene bwentakane yeiga kurwa sekinyorekyo ngana no bomenyo bwa mwanya abantu tubwata abantu kitafauti tubwata musacho okwerera tubwata muswati okwerera tubwata abana bakwerera lichi kongo gabanirira abantu aba na ekero umwana atigaire bonesa guri nerura abantu bakuru kuchianko chiaye ni chianji chiaye na babanete kolendo umwana oyo none amatita bweneti kumukuna ngayago chikorari nyomba batagwire bone tukumetinga na serikali akogenda amenye ikobone serikali tigangerorenga umwana oyo ngokonye kwa konya arore nyombe yaroseriwe aira nabe erororo ntemunange genete itukondi umwana yanya gutacho murango bwo muntu kumusaba obusi tanya gutacha kusabe kibiriti umwana yakokora chikonda akwiragere bune ekengwerere nyomba gosangano umwana oyo aserieta Edwin nigo bona amenyerete ebibarua bya maoko ibono birobyo bigenderete komwa engeria yaye yakira lituko mjengo ngokora nere kondageri nere ngora kire gento mbeti ngora mjengo na beira no muibira na ansiri ko ibintu by'abantu omu assistant chief we sublocation ya Iranda Charles Nyauso ngobona aliira yogo chiko bwati ali chiko na kwenekya nga omwana oyo iga onyoriro bwene bwaye tubwate leadership ye kenyoro ntwatara gutu uniform tumanya naki nkibangi kegenderete bagwaje gutagura nyumba iselege bate ko evict umwana oyo bamoseli igere baire ebloti so ntogo kiribuna kenyoro abantu be kenyoro bagachiri asengenjo bakora ebintu ngo basokano na ndebe sinchire tali ndonge so lende ngo saba abantu baminto babatohereru amangana abona asoro ko bwe serikali nko manyatolingi yakubwatia kuruororo abakole genteke babulie emesigo yabo lichiko ikole egasi twatemire gukwanira lakini twanyore ngantori konyara bone gento twagani motokonye mune serikali tumokonyera umwotokonyera umwana oyo nerate ni nabere muno muntu bwe kenyoro abe family ye kenyoro kya munchiri nerate nine anyore konyora nona bamate baye bamubwatesi igo bona mabere twasabira se serikali momokonye kabisa tokorera tokuranga kuripoti ya igitaseni kiao nambe yamo kia getembe kuroiga ase kinyoro kia munchiri Kanunda utuke meje wodi ya Nyakoe literana enkoro kwa Dipon Asanya
na igati jabarari na boigo abateneri begetaseni kia getembe tikuria lero niko banyako bagutarira amate ya bana batano mo abanya tuka bagutigwa na baibuli babo emiaka ene ya etire ababere bagwetenera ase chinjera ao ase boigo ekenyoro gosia ba amate banyako bakogokera egetambugere kio buna gutumanyia omorikito Daniel Ontiri magega yigetaseni kia getembe kumurekero roboti ruokogosa aso roboti ruobena buigoro ruobana batano noyomu ababeire bamenyete boka asika kemia kene abo batigetwe na baibuli egekorekyo niyo kiagendere kungusa ebirengereri binge kurua sabarai boigo na bamenyi kubatikana nayo mapema lero egetaseni kia getembe insi oburai bwaye Obed Mokwa na Sharon Nyangori nigo kiabwa tukabararia bae weka senkeyo naende kubasira na kurigereria egati ya maganiende ayaganirie ha senkeyo na bekonyarikana nga obotaka ekero toko bogocha na bogosinyunka yokoba kayogotenena so abaibuli aba I'm very sure immediately nimata basani babo no barega bone nyombe kwagacho they will be here to abatebiria abaibuli andonsa simole inchuo tobwaterane torenda abana abaiga na baito tari nimwe kamochandegete inchuo tobwaterane at least abana abaiga they be secure nyone nyomba yarenge bobe inchuo we will do this egetambo kirekiga nigo kiagokerwa negati yabamenyi abo baikirina aseboigo bagikeria ebikore bebeburi gotama kurwa inka na gotiga abana babo bagochandeka anya ninse imeyane bono iga ninsi bogete nago kirekero ndose mwachire kamogenda tokona utosugurikera tegenya sa agendere ko baseseni nande ko bwamono oyora arambura koboko gocha sengeyo omone na museseni amomente emiaka amomenta amatuko ayara matambi agendere nande kokonya abana bande abana abamenyirisi kama twamange togekiri nenjirere mbe abana abuna barega buna mete nyasa barente ndundo matiko bwa kwabo magaya ne gotwikirina ase skuru yoboroso ya marani asa boroki wabaiga bagosoma nakorengana no mwarimu munene aboroki wabaiga na bakogendera gukora buya ke masomo ryoka baise gusirwa mwana wina ndate gotema asa masomo ayetari bobe tokoteba at average performance igo baise gosangi boost abana babwate omoyo bogosoma na ndimba perform better in the future. Justus Kimei no director wichisemi ase sub county ya Marani achinga kiasanga negetaseni kia getembe urwesegeto hasawe buri na boboria kolinda abana babo nabuna nabo habarai bankyo. Ni jukumu la kila mzazi kuona ya kwamba ukishabarikiwa na watoto washughulikie kuwaelimisha kwa mavazi, kwa nyumba ambao wanaishi, kwa matibabu na kila kitu ambayo inahitajika ili watoto waweze kusoma, kwa sababu according to the Basic Education Act there is a right to education for every child. Wikekero toko gendembe aboroki wabaiga badomba bwatamagania ndamange ego kugania nkororo kwa bwatani ao kugendera weso kerio emechando ya bere na beigwe ko babuna abanda bande igetambokero kigetaseni kya getembe nabo bwatani bande ao weso kya na gutarira enkeiga nigo kiago kiria bange hasa bange boigo bagendire kuboria bwatani ao kugendera weso kya eriko ene kibuna aboroki wabaiga bamenyire buya asagia na batari gochandwa nonde bunekire moyo gosoma ilibacha gwekonya hasa matukari bosio kurubadire getaseni kya getembe kurega se county ya Kisii leterene nguruko Daniel Ontiri Mwanju mulige ukirabwe toko no mutimo ko mukeigo tunyore ngwana ya gatembe tokwira na tunyare ko ba tokonyora amange na kwalengania se kyonga chinsa ibirigo toskocha tienye tara kanu nebere omo acting clerk Silvano Sindemo Nyamora naendete kubwati na ine nabia kaendete ku process igoda ikende yonsi yakurubono iga buna kibese kigosoka abantu konyora bale meshara bali bakolete basupply te bintu goche assembly kigali amafuta na bintu binde ebinte ebingwa kanu birabono iga ikiera igetango kiritu abwate nkiaera
na umwanjumu rigereri karibu nande togendere senseme iga ya kabere ya hekiunga chinsa ibere abali mbeke mali ye kagwa ime ya bonchari ni go baichanete okoni gwa kubole mo bwe society eyo ye kagwa asekenyore gyose nyabanya ko bakobolia eserikali gwesona nigati nakoene kya habuna ebikole ebyo bigendete ase chinsa mecho mbi ngotene ni gubire elinde abali mimba nyara ko bakorwa endemero yabo nengere yabo muna gotomanyi mulikito deponi asanya oni rikor bwe tauni oiru chibesa nande bwasuni ruma nando oiru chibesa nando oncho kiro takira koni obole mu bwe main society kenyoro akoneria mbeo iguru twasabire nyuma wananchi batare mukiatu ababe kama gokabo asheria twasabire serikali tubwatisi anataribo bonchari ekoira nari akoresi yaringa abamenyi ba bonchari nigo bano babwatukire gekurire getindi gochia saba unereria asokogoro mugondo bwabana inchi bwe society yekemerie kawa yeta ngoro kwere nike mutata nasi nyangau no muliminde okenyoro main enamba ya nere 6172 otuachire go okwanira igoro ya obole mubweito bwa kenyoro nga twabekeirwe ekafi untoto kororo Charles Lwango Ngwae igonde oversight committee chairman ya Kenyoro Farmers Cooperative Society society ya twadre michande menge korwa sometime 2011 enyomba ya bosonga ali courtyard yarenge yabalimi ekoniwa ngaswagati inkayeirania nande after a while nande committee bakubwatirana no sosi nande bakayonia Karaba yoni mbali ko tebye kamati go se abana nyene abalimi nga ngoni tole igetwakorera neke ikikirometa abalimi sana elo solution to ikere se annual general meeting to arangeri gaiga to atebire bune ekamati yonse pe aba umonchari umugima ekanyara kenyoro nerere main ase society chonse pichia bonchari to ikere ngekina kirikiabe kirubosongo nyuma getara agendera kende kereta mangana mange tiga o social saini akuti troeki neki atigena mangana sa tyo ntatagiti mangana manga nyina bo okoni gwa kwobole mobwe nigo bono ko baitaneti abange abwe bono bangere gotwara obwo babwo konyora obolendi bo isaine maiga yogochika kurwegwa wokonganyiwa bwe police station ya Gesonso kurwa sechinsemecho oyo koni ososie tuigwete komiti agoteba lakini ba kenyore kenyana aba komi yani abana inchi be kenyoro members bali be society ekorukunga kenyoro main mbali agwa abagoteba nga ngoboli moboli bwarenge town nga nabo agatite nego bona atagete abe compensate tyo nyokurwororo nande tukoigu ngoboli bubu obangire bwonigu oiru chibesa bono tusinyirenga umucheso yago chesie komiti abana inchi mbaroche gosaba nyene kenyoro mbaroche nande notice ya te aruete bono nga tare 15 ng'abantu bonse pebi nyombe chichitago rupaka police tago rukurwa nigo nabete no gukumi sana ekananya tena notice twairu ya 15 days tuone to kunganye ibintu byonse mbake police station eruga konyete kenyoro into abet affected ekagera kaimo kerera igoro muno mo chairman nkagenda nkalika marube nkaera kila office relevant offices koru DC commissioner CID sub county offices pako mo chumbe pako mo councilor no MCA no arenga nero changirenga nigere amagosa manene konia obolemo bw'abantu abagotu obolemo isokoro cyetu cyarigeti egerete tosomete tugaja gutena muno tutininiga we have condemned this twakanira sengerere nene Mr. Matoke aye kwa beta kond go kwa onere tuwe mbe obolemo botayo bono kanywa maji kamati ye society ya Kenyoro ime ya Gesonso gutoke bunge ya bonchari ngobona baboriwe kubeka teneni emerobilo yabo nabo igobo tumeki bwabo bwechibesa committee era committee era ko kumia chibesa chi account chirasieku turamanye binte bakorire gocha ngakikogera accountability yabo teri kuoroki Ripoti rikitosenikia ukiagetembe kuruiga se society ya Kenyoro yekemeligie kawe gotoka ime ya Gesonso imeye bunge ya bonchari imeye kaunti ya Kisii teria na inkoro kwa Dipon Asanya
Omugumirire bwe county ya Nyamira omusubati Sherusha Momanyi ritukoria lero kubwatirana amo nikiombe kia National Construction Authority niwanyakaba kurwa amaigerio yobubundi ime ye bunge ya West Mugrango atwanyakaba gatabana nigo amaigerio yara chiko konya gosira chitaranda amo nechinguro muno bomanyi bobundi abo aso kwenyorera engeri yabo yakirarituko munago tumanyi mulikito Fatigada Gisemba. Omo wakirishi bwabangina imeye kaunti ya Nyamira omusubati Sherusha Momanyi niho rero achakire omoroberio bwokurwa amaigerio gochase abagachi imeye kaunti ya Nyamira abwase rero achakira sub county ya Nyamira South naboigo sub county ya Manga NCA so igo numwachi kireke kwango orukoje semore gochase ke kwango kende kubasukia ekera ntwaleta policy abantu abange barabagachi ebanga experience lakini batapata certificate kana liri mbacheti ekatu abanga nande batapata experience they do very good job then bali bachi ba training batara experience with time na ba konyor Kokwana chingagi cha maigerio ajaiga nigo umuske Sherusha Momanyi ateba abagachi abange nigo bono baraje gukonyeka ase ogokora emiremo yabo ase nchira yobuikiranu. We want you jera twakwanire policy yabekiruise you will be given certificates sikoro kinga ina bantu mubata experience and you can be able to work na komoko tabolere likwe baba assess kiasi mo kale gazi my certificate college so that you can be able to work and do your work anywhere utarikobo buliswa Urase ekiombe ekyo ketenenerete amangana yobwagachi kimanyikaine buna National Construction Authority kose NCA nigona barabwo batebire eyiga nenchira eyemo yogocha kubakonya abagachi abaiga gokora emiremo yabo boikiranu naboigo kwemanyikania boronge. Miaka mitatu nimekuwa hapa na ni nyumba tu moja imeanguka katika Nyamira County. Na ilianguka mahali pale panaitwa Kisima. Ndio? Kisima. Hiyo Kisima hiyo. Sasa nikifuata contractor alichangia, engineer alichangia, fundi alichangia, site supervisor alichangia. Na ndipo tunasema na tukaona ni muhimu tukue na hii masomo. Tuhakikishe hakuna nyumba ya Nyamira inaanguka. Sio iko sawa? Kwa hivyo fundi ile masomo umepewa, hakikisha utaitumia vizuri. Na ukiona kuna jambo inafanywa yenye inaweza fanya nyumba ianguke, nataka nikitoka hapa nitawapatia namba yangu, namba ya ofisi. Mnasema haraka haraka tunatengeneza. Maiga kubanyorire amaigerio ajaiga nigo paraje konyora certificate cyabo ejo kiraje kubakonya ase okubamanyikania. What men can do already. Asante sana. Hinko reporter Getembe korwase ebunge ya West Mugirange yegotoka imeye county ya Nyamira nje Fatigad Gisemba. Na mwancho murigereri kubwatikana amone gakore ase omusubati yo manya tukabaga kuikurwa senchera embe ange no boina bwo mugakoye nigo bono abantu abange bagenda kurwa ibirengereri byabo iguru gakorekyo ase bagenda komuchia bali bonsi banya tukaba kubwatiringwa se gakorekyo nabo yukuboria eserikali koimukie getambukiro mamincha ya bali bonsi baratoke bale namamocho gosobwatirane namamocha yo yobangoiga no musubati Purity Kirera oyole mu director bwe umagacho apo masibyo mu Nairobi oibo igonyara kabaka komochia bali bonsi banyata kabako banyata kaba ange nega korekyo nabo yukugania abasae nabantu bonsi banyaka baba kwa egwo bosemia igoro yegekoro nase egekoro kibwante gwikero seme paka yegekoro egento kirigia koreto nekyo busoku ya torentero busoku bune nyumba yo mugusi ensengima. We cannot hide behind culture go assault abasubati ba minto. It's against the human rights. Na indo musubati olibu na koreretu, we condemn it with the highest words possible. Na ende ntagete gusaba igagaki
aba rai ba minto bari motenenerete culture, those institutions motenenerete culture tiga tobwata namo twensipi tonyare ko semi abantu baito igoro ya culture yaitu culture yaitu njarenge nga ng'omusubati ache kuba forced koruta maraba because of whatever it is that they thought onyok amagosa ngoro, they would have used mediation banyore the right way yogo solve situation ya ngoro ngo sabagaki barichi culprits bari bakoreta manganayo baro babwatiru batatu oyo kane oyo renge very violent nerare into books whatever that happened baire ruatua because they violated the human rights yomusubati oria ndeke kiagerire no into abasubati toko bwana onye chibosoka baminto gaki omwana ori garute tumba kakarutu kabere ago itusemchinsemo chia chansoni ago tachuno muzacho uragerete yani it was really bad, it is bad, I condemn it nanengo sababa raibaito tosoke twenspi we condemn the nonsense that happened at Nyamira. Etwachirega ko unify abasubati bonsi pi erinde torigereringa ki why are women being targeted? This is not just a violation of human rights, a targeted gender-based violence. You go send a very strong message to women out there, we are not safe. Which is why eto achirega ko reinforce against society yaito. Chiama tega kimwanya getinge ngima. Bono tiga torebori swali erimo. Twarorira ababare wito musubati oyo. Lakini ekenyoreke kegima. Yani ondeta yorengabu oregotebanga omusubati oyo nkogoserwari. Chipasta chiengoro chiakoreta amatangaya abantu baengoro abasubati mpaka ababako mukurera lirio musubati munaya korutua se oboina kabere ba oitu mpaka chinsemo chiansoni igo musubati tayorenga bwatebe ngatiga tutubo obusoku obono obobe igo bone gente kiakorekanire giakorekanire lakini ntubuna mwanya gitinga tiga twerigerere twebori na ki culture yeiga igebwete human rights igere nkongo mono kubwa human rights tigatwebori naki inki totete kotebia abana baiseke bari sikari bagukina abasubati ba minto ba aba mama baito naki totete ko ba protect from that culture culture nengi nane nto yoga igagokana nga culture teringia lakini ngento togo tebankiri naki when culture supersedes human rights gaktiga human rights chisikwe nande all human rights activists bari sikogari let us come together and make sure these people are brought to books. No mwancho murigereri abantu gogose bali abakoligasi bokugania kuyakorwa ase ABC iyo magumererwe county yakisi musikado ya Ndori Saburi litukolia lero nigo banyara ko bakobwatoka obokonyi gobwo sibia gosebukurwania omochanda bwechinda ase chinsemo chia bouti ime yekenyorogia ekayaba ewodi ya Nyatieko ime yebunge ya Kitutu cha South ase bali banyara ko babako konyora obokonyo banyaka bako kerege tambo kirekyo nakumugania omugumerere bose abisyo omugumerere kogendana mirimo miya ebyabireke gokora amalieta ngoro Wilfred Majuki ande na igure buye singencho ogokonyo koiga togase ne okonya abana nandi nogase ne okonya chintakana Yesu no mubui ana singencho 2019 togane tio tokonye kogenderere nona bataramanya ngango konyore netakere bamanyekane ngango konyu bare esa marieto onsipi kakina gosoroire to tigerabo genderera lyo komuga omongina samarieta ansara kwamboka ebali nimo kamuro minto kona komatayo tole bali ntiago tigabana chinda chikoli baba sibi na tebiro bisete yatonya omanene tigabasenie kimwakorire kiya mwate ndagera mwatoira mariogo na twate birembiya mono akia so stia yesa baseni samarieta ngukunetha ni binyanya akina akira asanti usimuchi konkonya abana chinda akina abaire nimbi ya mono akira ngukora ndo mukiboko wa manyomba bakora nikire gento nkore kire gento pinyomba abana mbali guchinda
na gukorera mwanjo muri kurwa sansa meli yo bonjereri nigo obono abarimi bagendete gusagana guskobeke chinje kose kubeka chiraini chintambe ase chia bisine chisto chia serikali iko nyaka bakonyora obwoyo bwerigo ririke oboko bwatukwa amo ne serikali ase chinsemo ao ime yense ya Kenya muna gutumanyia umurigito Innocent Makori Chimia cha barimi niko babegete mencherre metambe hiskoye biage gose chisto cha serikali chokoga cha chinyeke NCPB nikirengagia konyoro boyo buri gorirense obubwege gatebekana boroboke ase birengo abalimi abo niko barekanire hiskoye biage bibia NCPB hase chinsemo au chinsebo na Kericho Kitale na bwegeme county na Nakuru abwa sabangi baba basemerete konyoro boyo bwo kolinde bali begete kobonyora niko onereti gwiribo ya Kelia abasemereti konyora. Nilikuja hapa saa 12 asubuhi. Nimekuja ili niweze kupata mbolea. Lakini tuko na changamoto kwa sababu laini inaenda polepole na hii ndio wakati mzuri wa kupanda. Niko na shamba eka 20 lakini niko nimeagiza gunia 25. Lakini mimi nimepata 10. Pengine waniambia pengine wenezi tukikuja tutapata. Usually on every single day we look at the stocks that are there and also we look at the farmers that have come to our premises to be able to access the fertilizer. So sometimes we have to rationalize the quantities that we serve. Guskamotuya niko bwabeiro bobuyo bonene asebona sabalimi aige meyense magigaye kigambiro kegoro the icot gotenene kuguro kwindagera ya GMO kuro iskoyense egetambo kerokiro koboko nebyombe bikwegerero boronge bwa mwanya bantu ebibya tebire buna egetambo kerekio gikigambiro niko kirengete kurungiye sekta y'obolimi aiga hemeyense kubwatikana nayo kubuli niko kwarurwa se serikali nene kowekeza sobotuki aiga imeyense bwoko basira abalimi gwetire bimeli byabo nabaiga se sekta y'obolimi. While farmers bear the economic and ecological burden, the corporations continue to profit. We say no to this. Additionally, breeders' protection rights under agreements that, like the UPO of 1991, make it illegal for farmers to replant certain seeds without paying royalties. This means a farmer could be sued for simply planting and saving their seeds. You plant the maize seeds that we have on the market right now, and after harvesting you cannot replant. So they are designed to benefit the corporations that produce the seeds and making farmers slaves on their own. Gukurira ebengi ya Ecobank Kenya yanyororo gusiro gwe chilingi chibilioni 3.5 ekigia kiniro bwamba bw'ikibese bwata gwike chilingi chibilioni 5.5 enga kiboge bengi yo erengete goikirania gochika kurwa sebengenene ya Kenya Central Bank of Kenya CBK gutuora chilingi chibilioni 10 echibunerete goikia goiko mwaka bw'ikiri bibere emerongebere noyo kienda akowekezo ku niko kuringite gwikirania magani egati abakogari yobunjuriria gutinye bunjuriria sorogongo na bwo kubabwatania abantu hase sekte yo kubwatekana no gusiro kugwa Ecobank Kenya niko bagiringite kubasira abasubati abange muno abarase sekta yobunjuriria. So when you do the math, out of every 3 businesses in Kenya, 1 of them is fully owned by women. So we understand that women are a dynamic force. They are a real contributor to the growth of our economy in Kenya. It's hard, however, to note that women are currently not receiving all the support that they require in terms of access to financing, access to markets, access to capacity building, what they need to really make them thrive. And that is where Ecobank steps in with our gender financing program, which we have elevated from Elevate 1.0 to Elevate 2.0. Kuripoteria Ekionga Innocent Makori. Mwanjumo ligerali goikirabu no togukorera ekionga chinsa ibere tomera nande se ekionga chinsa inye
ubutuko bwa rero korende ningo gotiga amo no basemia bwagatemba kurwaso mugaga ocho nyambasora je ningo ko Haron Ototo nyangiri kuranza memenyeriro ni twabaterana nere Wilson Makoli na boyo kuranza ma transmission twabaterana nere DJ Atsani go se Kevin Ongeri. Baraka ninjo, ninjo etembe, ninjo dorome, ninjo manana man, ninjo bangina ninjo. Aba machoge murabu. Otire bwata mono enyagenke incherere. Otire bwata mono. Bwata mono kabisa otire enyagenke incherere. Kabantu bagachiro usene segi. Kosenge to bachi kolgiya. Oyo mutire noyo muhabanyagenke mahate bono. Batire mbali chinyomba yore yo murane yo musike. Aba ya musike njana kogamba. Nande baraba muamuti. Batire bara osakanyo muntu mutire ko macho ba muamuti bari kienie kiya za muamerereti na wakuru kwa batire tubwata batire abanda bali bakaruza na mali bali abana banali bale mbaroro otire bwata mono tatenya kencherere na bago teberani ngenche kabireyo na babande buki Baraka ninjo etembe, ninjo dorome, ninjo manana man, ninjo bangina ninjo. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide iri kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomenya seyika ngokwanira chirangi echo boyiko chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao nabondo mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentre nigwa amavuta yani oil na wigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri iri abantabatinu wigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wekabunuragani bwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara njibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya